Before we start, a quick rule. If you speak Italian, skip the Italian audio. Listen to French and Spanish only. If you speak Spanish, skip the Spanish audio. Listen to French and Italian only. If you speak French, skip the French audio. Listen to Spanish and Italian only. And if you don't speak any of these three, lucky you. Listen to all of them. Why the rule? Because hearing your own language breaks the spell. We want you to feel it, not translate it. I'm going to play the same romantic monologue in 3 languages. Same meaning, same emotion, same words, just dressed differently. Listen, and notice what happens inside you. Tu es la première pensée qui me vient le matin et la dernière avant de m'endormir. Quand tu entres dans une pièce, quelque chose change dans l'air, comme si le monde retenait son souffle. Je ne savais pas que quelqu'un pouvait me regarder comme ça, comme si j'étais à la fois ordinaire et précieux. Avec toi, le silence n'est jamais vide. Il est doux, il est chaud, il est à nous. Tu n'as pas besoin de dire grand-chose. Parfois, ta présence suffit à tout arranger. Je pense souvent à ce moment où tu as ri sans retenue. Et comment ce rire est devenu mon endroit préféré. Il y a des gens qu'on rencontre et qu'on oublie. Et il y a toi que je n'oublierai jamais. Je ne te promets pas la perfection. Je te promets d'être là, même quand c'est difficile. Tu es la chose la plus belle qui me soit jamais arrivée. Et je le sais chaque jour un peu plus. Merci d'exister. Merci d'être toi. Merci d'être là. Spanish. Eres el primer pensamiento que tengo cada mañana y el último antes de dormir. Cuando entras a un lugar, algo cambia en el aire, como si el mundo contuviera el aliento. No sabía que alguien podía mirarme así, como si fuera algo ordinario y valioso al mismo tiempo. Contigo, el silencio nunca está vacío. Es suave, es cálido, es nuestro. No necesitas decir mucho. A veces tu sola presencia es suficiente para que todo tenga sentido. Pienso seguido en ese momento en que te reíste sin contenerte, y cómo esa risa se convirtió en mi lugar favorito. Hay personas que uno conoce y olvida, y luego estás tú, a quien nunca voy a olvidar. No te prometo perfección, te prometo estar aquí, incluso cuando sea difícil. Eres lo más hermoso que me ha pasado en la vida, y lo sé un poco más cada día. Gracias por existir, gracias por ser tú, gracias por estar aquí. Italian. Sei il primo pensiero che ho ogni mattina e l'ultimo prima di addormentarmi. Quando entri in una stanza, qualcosa cambia nell'aria, come se il mondo trattenesse il respiro. Non sapevo che qualcuno potesse guardarmi così, come se fossi allo stesso tempo ordinario e prezioso. Con te il silenzio non è mai vuoto, è morbido, è caldo, è nostro. Non hai bisogno di dire molto, a volte la tua sola presenza basta a sistemare tutto. Penso spesso a quel momento in cui hai riso senza trattenerti e come quella risata è diventata il mio posto preferito. Ci sono persone che si incontrano e si dimenticano, e poi ci sei tu, che non dimenticherò mai. Non ti prometto la perfezione, ti prometto di esserci, anche quando è difficile. Sei la cosa più bella che mi sia mai capitata, e lo so un po' di più ogni giorno. Grazie per esistere, grazie per essere te, grazie per essere qui. Okay. You just heard 3 languages say the exact same thing.
Which one moved you? Drop it in the comments right now, before we go any further. French, Spanish, or Italian? No wrong answers. Just your gut. Now, here is what they all said. You are the first thought I have in the morning and the last before I fall asleep. When you walk into a room, something changes in the air, as if the world holds its breath. I didn't know someone could look at me like that, like I was both ordinary and precious. With you, silence is never empty. It is soft, it is warm, and it is ours. You don't need to say much. Sometimes your presence alone is enough to fix everything. I often think of the moment you laughed without holding back, and how that laugh became my favorite place. There are people you meet and forget, and then there is you, who I will never forget. I don't promise you perfection. I promise to be here even when it's hard. You are the most beautiful thing that has ever happened to me, and I know it a little more each day. Thank you for existing. Thank you for being you. Thank you for being here. Tu es la première pensée qui me vient le matin et la dernière avant de m'endormir. Quand tu entres dans une pièce, quelque chose change dans l'air, comme si le monde retenait son souffle. Je ne savais pas que quelqu'un pouvait me regarder comme ça, comme si j'étais à la fois ordinaire et précieux. Avec toi, le silence n'est jamais vide. Il est doux, il est chaud, il est à nous. Tu n'as pas besoin de dire grand-chose. Parfois, ta présence suffit à tout arranger. Je pense souvent à ce moment où tu as ri sans retenue, et comment ce rire est devenu mon endroit préféré. Il y a des gens qu'on rencontre et qu'on oublie. Et il y a toi que je n'oublierai jamais. Je ne te promets pas la perfection. Je te promets d'être là, même quand c'est difficile. Tu es la chose la plus belle qui me soit jamais arrivée. Et je le sais chaque jour un peu plus. Merci d'exister. Merci d'être toi. Merci d'être là. Spanish. Eres el primer pensamiento que tengo cada mañana y el último antes de dormir. Cuando entras a un lugar, algo cambia en el aire, como si el mundo contuviera el aliento. No sabía que alguien podía mirarme así, como si fuera algo ordinario y valioso al mismo tiempo. Contigo, el silencio nunca está vacío. Es suave, es cálido, es nuestro. No necesitas decir mucho. A veces tu sola presencia es suficiente para que todo tenga sentido. Pienso seguido en ese momento en que te reíste sin contenerte, y cómo esa risa se convirtió en mi lugar favorito. Hay personas que uno conoce y olvida, y luego estás tú, a quien nunca voy a olvidar. No te prometo perfección, te prometo estar aquí, incluso cuando sea difícil. Eres lo más hermoso que me ha pasado en la vida, y lo sé un poco más cada día. Gracias por existir, gracias por ser tú, gracias por estar aquí. Italian. Sei il primo pensiero che ho ogni mattina e l'ultimo prima di addormentarmi. Quando entri in una stanza, qualcosa cambia nell'aria, come se il mondo trattenesse il respiro. Non sapevo che qualcuno potesse guardarmi così, come se fossi allo stesso tempo ordinario e prezioso. Con te il silenzio non è mai vuoto, è morbido, è caldo, è nostro. Non hai bisogno di dire molto, a volte la tua sola presenza basta a sistemare tutto.
Penso spesso a quel momento in cui hai riso senza trattenerti e come quella risata è diventata il mio posto preferito. Ci sono persone che si incontrano e si dimenticano, e poi ci sei tu, che non dimenticherò mai. Non ti prometto la perfezione, ti prometto di esserci, anche quando è difficile. Sei la cosa più bella che mi sia mai capitata, e lo so un po' di più ogni giorno. Grazie per esistere, grazie per essere te, grazie per essere qui. Same words. Exact same meaning. Now go back to your comment. Does your answer still stand? Or did hearing the English change something? Some of you will say French won because of how the sounds flow together. Some of you will say Spanish because it felt the most alive. Some of you will say Italian because it sounded like music. And some of you will say, honestly, English hit the hardest. Because when you understand every word, nothing is hidden. Drop your final answer in the comments, and if someone in your life would pick differently, send this to them. Let's find out who's right.